Et si un guérisseur africain, exilé des jungles de Sénégambie jusqu'au courant de Saint-Domingue, transformait les herbes médicinales en une malédiction silencieuse, un fléau qui desséchait l'utérus de chaque femme blanche de la plantation, anéantissant des générations d'héritiers blonds avant même leur naissance. En 1792, Awa n'était pas seulement une esclave, elle était un poison vivant, injecté dans le cœur pourri de la colonie française. Madame Duval, reine des champs de coton ensanglantés, vit sa lignée se faner comme des fleurs empoisonnées. Mais et si le retournement de situation révélait que la malédiction ne provenait pas de la haine, mais d'un secret volé au sang colonial lui-même? Plongée dans ce ton empoisonné, de telles vérités ne tuent pas rapidement. Elles stérilisent des héritages entiers. Abonnez-vous si le poison de l'histoire vous ronge. Activez la cloche pour plus de racines révélées. Aimez et partagez. Chaque écho brise le silence des tombeaux impériaux. Le soleil de 1792 se leva sur Saint-Domingue, telle une plaie ouverte, déchirant l'horizon caribéen où la mer bleumante trahissait l'odeur nauséabonde d'un paradis empoisonné. Un empire français tissé de coton blanc qui claquait au vent tel des voiles fantomatiques, pourtant trempés de la sueur et du sang de 150 âmes enchaînées. Dans le port du Cap français, chaos de docks encombrés de navires fantomatiques, coques gonflées de rhum, de fibres et de corps, Awa, 26 ans, posa le pied sur la terre ferme pour la première fois, telle une racine arrachée vivante aux jungles de Sénégambie. Capturée dans des embuscades nocturnes, où d'anciens fleuves murmuraient les secrets d'herbes curatives ou mortelles, elle avait survécu à l'Atlantique dans des cales fétides, où les moitiés devenaient des offrandes à l'océan indifférent, l'air salin mêlé aux vomissures et aux gémissements de ceux qui rêvaient d'un retour impossible. Les yeux noirs comme des puits de poison, le corps marqué par les rituels tribaux, des lignes de henné bleu que les fouets ne pouvaient effacer, les paumes calleuses des moulins à herbes sacrées. Awa fut vendue aux enchères comme une pièce de guérison exotique, forte, silencieuse, avec des mains qui semblaient tisser des sorts plutôt que cueillir du coton. L'odeur de la sueur humaine et du fer chaud imprégnait l'air, tandis que des hommes blancs à la peau laiteuse et aux perruques poussiéreuses examinèrent les captifs comme des sacs de fibres. Mais dans les yeux d'Awa, une étincelle ancestrale brûlait. Les souvenirs de Sénégambie, ces villages de boue où les guérisseurs dansaient avec les esprits vengeant les vols, ces racines qui desséchaient le ventre des traîtres avant que les graines ne germent. Ce n'était pas la liberté qui l'attendait, mais Madame Duval, une veuve de 42 ans, une matrone à la peau pâle comme du lait caillé, aux robes de soie volumineuses masquant des courbes flétries et aux yeux verts tranchants comme des sécateurs. Héritier d'un mari pendu lors d'une rébellion mineure, Duval régnait sur la plantation de coton telle une déesse cruelle. Des champs qui s'étendaient comme une mer blanche et vorace, aspirant la sueur des âmes courbées qui récoltaient des fibres acérées comme des rasoirs, des moulins grinçants broyant non seulement le coton, mais aussi les doigts et les espoirs, en une fine poussière exportable. « Tu soigneras mes roses ou tu pourriras dans les quartiers des esclaves » cracha Duval sur le quai, sa voix aussi rauque que le fouet qui lui fouettait le dos, tandis que des contremaîtres barbus en uniforme délavé traînaient Awa jusqu'au chariot recouvert de toiles sales. Le manoir, un palais aux colonnes blanches élevé par des mains enchaînées qui saignaient du mortier, exhalait une opulence humide et fausse, des salles de porcelaine raffinée, où les dîners des veuves et des seigneurs résonnaient de rire sur la faiblesse africaine qui rompt avec le fer, des murs moisis dissimulant des journaux d'avortement discrets pour préserver des lignées pures qui s'obstinaient à se faner. Duval ne voyait pas Awa comme un être humain, mais comme un outil exotique, relégué dans les cuisines enfumées où des marmites en fonte bouillonnaient d'amers bouillons, et dans les jardins d'herbes vénéneuses où des roses épineuses luttaient contre le mildiou tropical. Awa était exhibée tel un trophée lors des goûters de l'élite. La sorcière noire qui fait durer les fleurs, se vantait Duval, ignorant les murmures des servantes blanches issues de familles ruinées, contraintes de servir, d'ombres pâles, échangeant de brefs regards avec Awa dans les parterres de fleurs, où les feuilles d'acanthe dissimulaient des racines de mandragore qui se fanaient plus que les plantes. Dans les quartiers des esclaves, huttes de paille puante, leur sol en terre battue criblé de corps entassés comme des sacs vides, l'air lourd de toux et de murmures en langue volée,
Hawa tissait des secrets avec son groupe de sœurs, des femmes au dos courbé par la récolte des palmiers, échangeant des herbes médicinales contre des fièvres infligées par le soleil brûlant, des yeux qui promettèrent des racines plus profondes que des chaînes de fer. Ils plantent du coton dans nos veines. Nous plantons ce qu'ils ne récoltent pas, murmurait Hawa à voix basse, comme le ruissellement de la pluie sur les toits de chaume, ses poings serrés traçant des motifs anciens dans la terre humide. Duval, dans ses couloirs éclairés par des bougies en cire d'abeilles qui coulaient comme des larmes de cire, bavardait avec les veuves au sujet de leurs rares héritiers. Des utérus desséchés comme des roses fanées, des fausses couches murmurées comme des malédictions divines, pour ne pas ternir les réputations de pureté. Ils ignoraient les gémissements des quartiers d'esclaves, où Hawa murmurait des remèdes interdits, des feuilles de boldo pour les douleurs de l'accouchement, des racines d'Ipeka pour les poisons que les surveillants distillaient en rhum. Dans les champs, où le soleil léchait la peau comme du fer rouge, Hawa cueillait des fibres blanches de ses mains qui tremblaient non de fatigue, mais d'une fureur silencieuse, entrevoyant dans les voiles de coton les linceuls qu'elle tissait pour les générations volées, souvenir de la Sénégambie, où des guérisseuses comme elle invoquaient des esprits qui assouviraient leur vengeance avec des brumes, qui desséchaient les lignées ennemies. Duval, remarquant des pétales fanés dans ses massifs de roses, fleurs qui couronnaient autrefois sa couronne de veuve intouchable, serra le poing sous des soies importées, ses ongles s'enfonçant dans des paumes pâles. « Ton herbe noire pourrit mon jardin, sauvage. Bientôt tu pourriras dans les cuisines, broyant des racines jusqu'à en avoir mal aux os. » Hawa soutint son regard, d'une voix basse comme une racine souterraine. « Les racines ne pourrissent pas, madame. Elles percent. » L'équilibre de la plantation palpitait fragilement, telle une veine exposée sous le voile blanc des champs sans fin. Dans les moulins, les roues tournaient sans cesse, broyant fibres et vie, dans un rythme hypnotique qui masquait le grincement des chaînes. Dans les quartiers des esclaves, des chants étouffés invoquaient les ancêtres, rythme qu'Hawa tissait à partir d'herbes cachées. Duval riait des banquets de porcelaine, portant un toast à des héritiers qui ne s'épanouiraient jamais, mais les cuisines plongées dans le noir absolu bouillonnaient silencieusement, les racines s'entrelaçant pour un poison qui ne tuait pas rapidement mais stérilisait les héritages, semant la fin des lignées pures dans la terre volée. Hawa, seul dans les jardins au crépuscule, broyait une racine aussi fine que de la poussière fantôme, murmurant des prières dans des langues que l'Atlantique n'avait pas noyées, que le volet revienne sec, comme du coton sans graines. Titre adapté, La malédiction des ombres, l'esclave qui sema la stérilité dans les veines blanches de la plantation. Bref résumé de l'intrigue. En 1792, dans les profondeurs humides de Saint-Domingue, cœur sensible de la France coloniale, Hawa, une guérisseuse africaine capturée dans les jungles de Sénégambie, est traînée dans la plantation de coton de Madame Duval, une veuve cruelle qui règne sur plus de 150 âmes, enchaînée comme du bétail stérile. Punie pour un acte de rébellion murmuré, la guérison secrète d'un enfant esclave, Hawa est contrainte à un rituel d'humiliation dans les quartiers des esclaves, où elle injecte des herbes vénéneuses contenant un secret ancestral, une malédiction qui se répand comme une brume, rendant stériles toutes les femmes blanches de l'élite coloniale et anéantissant des générations entières d'héritiers blonds. Ce qui n'était au départ qu'une vengeance personnelle se transforme en un fléau silencieux qui fracture l'empire de Duval, forgeant des alliances interdites avec des esclaves et des abolitionnistes cachés, culminant dans une révolte enflammée qui dévore la plantation. Cette histoire vraie, exhumée des archives françaises pour avoir révélé la terreur des guérisseurs, véritables armes invisibles, attise la plaie de l'hypocrisie coloniale. Et si le poison des racines volées était plus mortel que n'importe quel fouet? Une spirale de mystères toxiques, des rebondissements qui remodèlent les lignées et des résistances qui fleurissent dans l'obscurité. Combien de malédictions l'Empire enterre-t-il encore pour protéger son sang pur? Durée estimée, 60 minutes. Narration à voix basse et chuchotée, avec des visuels sépia empoisonnés. Quartiers d'esclaves suffocants, jardins d'herbes aromatiques traîtres, salles opulentes se fanant dans la stérilité et montagnes brumeuses où germent les malédictions. Les transitions font varier le noir absolu, du cloître humide à l'isolement sauvage.
injectant un suspense hitchcockien avec des bombes de poison lent, une empathie qui corrode et des cliffhangers qui laissent l'air empoisonné. Chaque acte, 3000 à 5000 caractères pour un flux sombre et sans fatigue. Message central, dénonciation de la cruauté coloniale comme poison auto-immun, plus célébration de la résistance ancestrale comme racine indestructible. Ouverture, l'hameçon qui empoisonne la veine. Et si un guérisseur africain exilé des jungles de Sénégambie jusqu'au courant de Saint-Domingue transformait les herbes médicinales en une malédiction silencieuse, un fléau qui desséchait l'utérus de chaque femme blanche de la plantation, anéantissant des générations d'héritiers blonds avant même leur naissance? En 1792, Hawa n'était pas seulement une esclave. Elle était un poison vivant, injecté dans le cœur pourri de la colonie française. Madame Duval, reine des champs de coton ensanglantés, vit sa lignée se faner comme des fleurs empoisonnées. Mais et si le retournement de situation révélait que la malédiction ne provenait pas de la haine, mais d'un secret volé au sang colonial lui-même? Plongée dans ce ton empoisonné, de telles vérités ne tuent pas rapidement. Elles stérilisent des héritages entiers. Abonnez-vous si le poison de l'histoire vous ronge. Activez la cloche pour plus de racines révélées. Aimez et partagez. Chaque écho brise le silence des tombeaux impériaux. Fondu sur le port du Cap français, une brume toxique s'élevant de la mer. L'air est lourd, promettant une racine qui perce le fer. La fois acte 1, le poison des racines volées. 1 fois 7 l'isoa, des graines qui germent dans le noir. Hawa, à 26 ans, débarqua à Saint-Domingue telle une racine arrachée vivante, capturée dans les jungles de Sénégambie, où d'anciens fleuves murmuraient les secrets d'herbes curatives ou mortelles, traversant l'Atlantique dans des cales fétides, où les moitiés devenaient mer. Dans le port du Cap français, l'eau empestait le sel et le fer chaud, tandis que des maîtres blancs vendaient aux enchères des corps comme des sacs de coton. Hawa, les yeux noirs comme des puits de poison, le corps marqué par des rituels tribaux que les fouets ne pouvaient effacer, fut vendu à Madame Duval, une veuve de 42 ans, une matrone à la peau pâle et aux robes de soie qui régnait sur la plantation de coton, telle une déesse cruelle. Les champs, une mer blanche qui ondulait au vent telle des voiles fantomatiques, suçaient la sueur de 150 âmes, des femmes penchées sur la récolte des fibres qui coupaient les palmiers comme des lames, des hommes moulant dans des moulins grinçants qui dévorèrent les doigts. Duval, héritière d'un empire de jupes volumineuses et d'éventails en ivoire, ne voyait pas l'esclave comme un être humain, mais comme un outil. Soignez mes roses ou pourrissez dans les quartiers des esclaves, ordonna-t-elle depuis le quai, sa voix aussi tranchante qu'un sécateur. Le manoir, un palais aux colonnes blanches élevées par des mains enchaînées, respirait l'opulence humide. Des salles en porcelaine fine, où les dîners des gentlemen résonnaient de rire sur la faiblesse africaine, des murs moisis dissimulant des journaux d'avortement discrets, pour préserver la pureté du sang. Hawa, reléguée dans des cuisines enfumées et des jardins d'herbes aromatiques toxiques, murmurait des remèdes interdits, des feuilles d'acanthe pour les fièvres des captifs, des racines de mandragore pour la douleur infligée par les fouets. Duval l'exhibait tel un trophée exotique lors des goûters de veuves, où des femmes blanches à la peau laiteuse bavardaient de maigres héritiers, ignorant les gémissements des quartiers d'esclaves, des huttes aux toits de chaume où Hawa tissait des secrets avec son joug de sœur, échangeant des regards qui promettaient des racines plus profondes que les chênes. Ils plantent du coton sur notre dos. Nous plantons ce qu'ils ne récoltent pas, murmurait Hawa en langue volée, le regard fixé sur les roses fanées du jardin que Duval redoutait tant. Non loin de là, sur les marchés où l'air était de poussière blanche et de sueur aigre, Duval recrutait d'autres âmes dans sa toile, des servantes blanches issues de familles ruinées, contraintes de servir d'ombre pâle, échangeant de brefs regards avec Hawa dans les jardins où les herbes médicinales cachèrent d'anciens poisons. Hawa y voyait des échos de sa propre prison, mariée pour une dot, veuve sur un coup de tête, la stérilité murmurée comme une malédiction divine. Dans les champs, où le soleil brûlait la peau comme du fer rouge, Hawa cueillait du coton avec des mains tremblantes non de fatigue, mais de fureur silencieuse. Souvenir de Sénégambie, où des guérisseurs comme elle dansaient avec les esprits vengeant les vols. Duval, remarquant des fleurs fanées dans ses massifs, serra le poing sous les soies,
Votre herbe noire pourrit mon jardin. Bientôt, elle vous pourrira. » L'équilibre de la plantation palpitait fragilement, telle une veine exposée sous le voile blanc des champs. Dans les quartiers des esclaves, des murmures de révolte se mêlaient au vent, des graines plantées par Hawa, qui gardait un secret comme une lame secrète, une racine vénéneuse qui desséchait les utérus et non les roses. Duval riait dans les couloirs éclairés par des bougies en cire d'abeille, portant un toast à des héritiers qui ne viendraient jamais, mais les cuisines plongées dans le noir absolu bouillonnaient, les racines s'entrelaçant pour transpercer le fer colonial. Dans la cuisine enfumée de la maison principale, des marmites en fonte bouillonnant de bouillon d'herbes amères sous le plafond bas aux poutres noircies, Hawa fut traîné par des surveillants au visage aussi usé que du cuir, les poings serrés autour de ses bras, l'odeur de sueur et de rhum aigre emplissant l'air chargé de vapeur. Il était minuit, l'horloge du hall résonnait comme des phrases, lorsque Duval fit irruption par la porte de derrière, vêtu d'une soie noire lui collant la peau pâle de rosée nocturne, les yeux verts flamboyants comme un poison inconnu. « Vous avez guéri le petit de l'esclave, un bâtard que j'avais fouetté », siffla-t-elle d'une voix aussi tranchante qu'un sécateur, tandis que les servantes blanches se retirèrent dans l'ombre, leurs regards baissés trahissant la peur de ceux qui servèrent la reine cruelle. Hawa, droite malgré les menottes improvisées en corde de coton brut, soutint son regard. « J'ai guéri la douleur, pas le crime, madame. Les racines ne distinguent pas les peaux. » Le silence s'abattit comme un brouillard empoisonné, les marmites bouillonnant comme des veines bouillantes, jusqu'à ce que Duval sourit. « Des racines. Ici, je suis la racine. 3 jours dans les quartiers des esclaves, sans pain, avec seulement la poix pour refléter votre insolence. » Mais le véritable châtiment couvait dans son esprit sadique. Un rituel dans les quartiers des esclaves, où Hawa serait forcé de servir du thé de pénitence aux veuves blanches, une infusion d'herbes innocentes, du moins en apparence, mais imprégnée du secret de la Sénégambie, une racine vénéneuse, finement moulue comme une poudre de malédiction, qui desséchait les ventres comme le soleil sur du coton sec. Sous le croissant de lune qui filtrait à travers les fissures des baraquements, des quartiers de paille puants, dont le sol en terre battue était criblé de corps entassés comme des sacs vides, Duval entraîna Hawa au centre, entouré de ses pâles compagnons, des veuves de plantation, la peau laiteuse teintée de rhum, bavardant au sujet de leurs maigres héritiers, tout en sirotant du thé fumant dans des tasses de porcelaine craquelée. « Buvez, mes sœurs, pénitence pour les insolentes », ordonna Duval, forçant la tasse à ses lèvres, le liquide amer brûlant comme un serment ancestral. L'esclave déglutit, les yeux fixés sur les femmes qui riaient nerveusement, ignorant la pulsation subtile de la racine, un poison lent, au goût non pas de mort, mais de stérilité, des graines se fanant dans les utérus, des générations éteintes avant de pouvoir germer, une vengeance tissée dans des feuilles que des guérisseurs comme Hawa gardaient pour des vols comme l'Atlantique. Le thé coulait à flots, les conversations s'orientant vers des avortements discrets et des malédictions divines, qui desséchèrent des utérus blancs. Une ironie qu'Hawa écoutait le cœur battant, les poings serrés contre le sol poussiéreux, tandis que le poison s'infiltrait comme une brume dans leurs veines. « Goûte l'obéissance », murmura Duval en se penchant vers elle, le parfum de lavande masquant la puanteur des quartiers d'esclaves. Mais dans les yeux d'Hawa, une étincelle ancienne brillait. Le rituel n'humiliait pas, il implantait. Dans l'ombre, les sœurs du joug échangèrent des regards, un réseau de murmures qui se propagerait comme des racines souterraines, du thé au jardin, des jardins aux salles. Duval recula, satisfait de l'illusion du contrôle, mais l'air des quartiers d'esclaves était lourd, un équilibre fragile, le poison s'écoulant lentement dans les tasses qui tintaient comme des chaînes invisibles. Les mois s'écoulèrent, sur la plantation de coton telles des racines creusant dans l'humide pois de Saint-Domingue. Le poison d'Hawa tissant sa toile silencieuse, telles des vignes invisibles perçant la terre blanche des champs. Une mer de fibres ondulant sous le vent tropical, mais désormais chargée d'un murmure morbide, des pétales de rose fanant dans les jardins de Duval tels des présages de matrices desséchées. Le thé rituel dans les quartiers des esclaves s'était infiltré dans les veines pâles comme une brume, sur des voiles de mariée, sans goût immédiat de mort, mais d'un vide lent et apaisant. D'abord, des roses épineuses fanant dans des massifs autrefois luxuriants,
des feuilles jaunies tombant comme des confettis lors d'un enterrement précoce. Puis, des veuves blanches ressentant un léger picotement dans le bas-ventre, l'attribuant à des fièvres tropicales ou à des malédictions divines, qui flétrissaient les récoltes de leurs héritiers. Madame Duval, sur le porche grinçant de la maison principale, colonne blanche suintante d'humidité, l'air chargé d'ozone comme avant un orage, remarqua les pétales tombés dans ses massifs, les ongles enfoncés dans les palmiers pâles. « Qu'est-ce qui pourrit mon jardin, sorcière noire ?» siffla-t-elle à Hawa, extirpée des cuisines enfumées, où elle broyait les herbes de ses mains tremblantes de fureur contenue, la fine poudre de mandragore désormais répandue dans les bouillons quotidiens, infusion curative, que les servantes blanches buvaient sans poser de questions, leurs yeux fuyants trahissant la peur de ceux qui voyaient l'obscurité se rapprocher. Dans les quartiers des esclaves, l'air, empestant la paille humide et les toux étouffés, grouillait des murmures des sœurs de joug, des femmes au dos voûtées par les récoltes qui coupaient les palmiers comme des lames, échangeant des regards au parfum de changement. « Le thé coule comme une rivière tarie », murmurait l'une, caressant son ventre vide en signe de solidarité, tandis qu'une autre partageait des feuilles de bol d'eau pour masquer le rituel, un réseau souterrain s'étendant des baraquements au jardin traître, où Hawa cueillait ses racines la nuit sous un clair de lune croissant, qui dessinait des ombres telles des esprits vengeurs. « Ils boivent notre sang dans le rhum, nous semons le leur dans la poussière », confiait Hawa à voix basse, comme le ruissellement de la pluie sur les toits de tôle, les poings serrés traçant des motifs anciens dans la terre tassée, invoquant les guérisseurs de Sénégambie qui dansaient avec des brumes qui desséchaient les lignées ennemies. Le poison ne tuait pas rapidement. Il était lent comme l'Atlantique qui avait avalé des moitiés, une stérilité qui flétrissait les œufs comme du coton sous un soleil impitoyable, des générations blondes éteintes avant de pouvoir germer, une subtile torsion qui recontextualisait le rituel de pénitence en une double lame. Duval avait pensé humilié. Il avait semé sa propre ruine. Les couloirs opulents de la demeure, éclairés par des lustres en fer forgé dégoulinant de cire comme des larmes de cire, résonnaient du bavardage nerveux des veuves. Ma cousine de Port-au-Prince a accouché de 2 enfants. Mais ici l'air est maudit, se lamentait l'une, sa main pâle caressant son ventre vide sous les soies délavées, tandis que Duval, au centre, telle une reine desséchée, forçait des sourires dans de fines tasses à thé en porcelaine. Des tasses qui tremblaient, maintenant, entre des mains qui sentaient le vide grandir. « C'est la chaleur, mes sœurs, ou les herbes du sauvage », raillait-elle. Mais dans ses yeux verts, le doute germait comme des mauvaises herbes. Cycles menstruels irréguliers, manque de sang qui ne provoquait pas de grossesse, médecin du port appelé du Cap français, crachant de vagues diagnostics de faiblesse tropicale, ignorant la fine poudre qu'Hawa transformait en infusion fortifiante. Des servantes blanches, pâles ombres de familles ruinées, qui servaient le thé sans boire, échangeaient de brefs regards avec Hawa dans les cuisines. Une complicité discrète, des graines de doute dans des pots qui ne régnaient pas mais sentèrent la poix. La poussière. S'infiltre-t-elle dans les couloirs? Murmura l'une d'elles, la voix tremblante comme une feuille sèche, et Hawa hocha la tête, sa main guidant la sienne vers une poignée de feuilles inoffensives qui masquèrent la racine. Le mystère se répandit comme une brume. Les fermiers voisins remarquant des récoltes flétries, les rumeurs d'une peste africaine s'insinuant sur les marchés où le coton blanc se vendait à prix d'or, les maîtres blancs enfonçant des fouets dans des dos sombres pour expulser le mal. Hawa, enfermé dans les cuisines pendant des jours après le rituel, sentit le poison pulser dans ses veines tel un hymne ancestral, non pas du remords, mais un réseau d'empathie pour les sœurs qui récoltaient des fibres sous un soleil qui léchait la peau comme du fer, entrevoyant dans les voiles blancs les linceuls qu'elle tissait pour les lignées en voie de dessèchement. Les nuits de veille, seule avec des marmites bouillonnantes comme des veines bouillonnantes, elle pilait davantage de mandragore dans un mortier caché, une poudre fine tel un fantôme infiltrant les bouillons quotidiens, des herbes pour les fièvres que buvaient les veuves, des infusions pour fortifier que Duval forçait lors des banquets. L'obscurité de la cuisine devint un confessionnal, murmures de captives qui apportèrent des racines cueillies dans les champs, les échangeant contre des remèdes apaisant les coups du lapin, une sororité forgée dans la poussière et le silence. Ils volent nos graines en mer,
Nous séchons les leurs dans nos entrailles, confiait Awa à une jeune femme au regard vorace et à la voix rythmée comme des tambours sénégambiens que l'Atlantique n'avait pas noyés. Duval, sur le balcon à l'aube, vit des pétales tomber comme des confettis maudits, des clous s'enfoncer dans la balustrade en bois grinçante. « Appelez le prêtre, c'est un sort !» Mais dans les salons, le vide grandissait, des entrailles qui ne gonflaient pas, des héritiers promis qui se fanaient comme des roses, un suspense hitchcockien s'enroulant sous le voile de l'opulence, le public connaissant la bombe de la Racine, mais les femmes blanches n'en entrevoyant que de vagues ombres. L'équilibre de la plantation se fissurait comme une terre desséchée. Dans les moulins, les roues grinçaient plus lentement, réduisant les fibres blanches en poudre qui masquaient la poussière toxique. Dans les quartiers des esclaves, des chants étouffés invoquaient les esprits. Des rythmes kawa tissaient dans les herbes pour le filet qui s'étendait. Duval, seul dans sa chambre à baldaquin au drap de lin amidonné qui sentait la lavande fanée, sentait le picotement s'intensifier. Un vide qui faisait écho à celui des captifs qu'elle fouettait, le doute poussant comme une racine indésirable. Awa, dans les jardins au crépuscule, ramassait des feuilles d'une main qui ne tremblait plus, murmurant au vent « La brume coule, qu'elle sèche ce qu'ils ont volé ». L'obscurité totale de la plantation bouillonnait, une malédiction s'épanouissant silencieusement comme une mauvaise herbe dans la terre blanche, promettant un flétrissement incessant chez les roses. Les jardins traîtres de la plantation de coton, labyrinthe de massifs épineux, où des roses fanées pendaient telles des couronnes tombées et où des vignes s'entrelaçaient telles des veines venimeuses, devinrent le confessionnal ténébreux d'Awa, une obscurité diurne filtrée par le soleil tropical qui léchait les feuilles comme du fer rouge, mais dissimulait des murmures sous le voile blanc des fibres ondulant dans le vent humide. À 26 ans, la guérisseuse évoluait tel un fantôme parmi les massifs, sa jupe de coton brut dissimulant des poches pleines de racines broyées, ses mains calleuses par les rituels sénégambiens traçant des motifs anciens dans la terre meuble, qui sentait la décomposition subtile. Le poison du thé rituel dans les quartiers des esclaves avait fleuri discrètement. Des veuves blanches sentaient le vide s'approfondir, des cycles s'assécher comme des rivières en pleine sécheresse, des rumeurs rampant sur les marchés du Cap français comme une brume. Peste africaine qui dessèche les entrailles, murmuraient les planteurs, enfonçant des fouets dans les dos sombres pour expulser le mal. Duval, sur le porche grinçant du manoir, ses clous plantés dans la balustrade en bois humide, renifla le doute comme une mauvaise herbe. Appelez l'apothicaire. Ce n'est pas une fièvre, c'est un sort de sorcière. Mais dans ses yeux verts, la panique montait. Son propre ventre, autrefois rêvé d'héritier blond pour couronner l'empire du coton, était désormais un puits sec qui faisait écho à celui des captifs qu'il fouettait. Dans l'ombre des parterres de fleurs, où les épines entaillent les palmiers, rappelant le vol, des rencontres germèrent telles des racines tenaces. Non pas un désir forgé dans le traumatisme, mais une sororité empoisonnée, des liens tissés dans la poussière, et le silence entre Awa et les servantes blanches, ombre pâle de familles ruinées, contraintes de servir du thé empoisonné sans le boire, leurs regards fuyants trahissant la terreur de celles qui voyaient l'obscurité se refermer sur les polypales. Élise, 22 ans, veuve récente d'un contremaître pendu lors d'une rébellion mineure, se glissa dans les jardins au crépuscule. Une robe gris délavée, moulant sa peau fine, des cheveux blonds noués en un chignon lâche, des mèches rebelles s'échappant comme des doutes. « Le thé coule-t-il dans les couloirs à Awa ?» murmura-t-elle, la voix tremblante comme une feuille sèche, sa main pâle caressant le ventre vide que des mois de fièvre avaient vidé. Awa hocha la tête, broyant une fine pincée de mandragore dans un mortier dissimulé sous sa jupe. La poudre, tel un fantôme, s'infiltrant dans les infusions apaisantes qu'Élise rapportait, coule comme une rivière tarie, sœur à la peau flétrie. Ils boivent notre sang dans le rhum, nous séchons le leur dans le vide. Ce n'était pas de la haine aveugle, mais de l'empathie forgée dans des prisons parallèles. Élise avouant le mariage vendu en dot, des nuits de possession crue qui séchaient les rêves avant le poison. Awa évoquant la Sénégambie, des villages où les guérisseurs tissaient des brumes vengeant les vols, des esprits qui séchaient les lignées traîtresses sans verser le sang. Les fils s'entrelaçaient dans les profondeurs des quartiers d'esclaves, une obscurité puante de paille humide
où des corps blottis murmuraient des rythmes anciens. Hawa apportait des herbes médicinales pour les blessures de coups de fouet qu'Élise avait vues infliger, en échange de morceaux de parchemin volés dans les salons, traçant des lettres dans des langues que l'Atlantique avait tenté de noyer. La liberté n'est pas un mot, c'est une racine qui transperce, récitait Hawa, sa voix rythmée comme des tambours sénégambiens, tandis qu'Élise recopiait des fragments d'écrits abolitionnistes, introduits clandestinement de Paris, des pages jaunies promettant « l'égalité comme un droit, et non comme une aumône ». « Tu n'es pas comme eux », murmura Élise, les poings pâles serrés contre le sol en terre battue. « Tu guéris ce que je ne fais que servir. » Hawa la fixait, non pas avec pitié, mais avec une vérité crue. Ce ne sont pas les peaux qui définissent les prisons, ce sont les chaînes. Duval taille les roses. Nous semons ce qu'elles ne récoltent pas. Les conversations coulaient comme des ruisseaux empoisonnés. Des pauses pour que la pluie ruisselle sur les toits de chaume, des rires étouffés lorsqu'Élise imitait les manières pompeuses des veuves lors des goûters, de profonds silences lorsqu'Hawa décrivait le rituel du thé, la poussière qui s'infiltrait désormais dans les banquets voisins, les ventres desséchés des fermes alliées. Un réseau se développait, Élise faisait passer clandestinement des lettres aux abolitionnistes cachés du Cap français, des hommes à la barbe grise qui murmuraient des révoltes en métropole, en échange d'herbes inoffensives qu'Hawa infusait d'une subtile poussière, des infusions fortifiantes que les veuves buvaient lors de leur visite, répandant la brume comme le vent en voile blanc, tandis que les champs murmuraient leurs plans les nuits de veille, captifs échangeant des regards sous le soleil qui brûlait la peau, machettes dissimulées dans des fourreaux de paille, herbes broyées en poison qui abattraient les gardes. Hawa sentait le poison palpiter tel un hymne, ventre blanc se flétrissant, Duval convoquant des prêtres pour des exorcismes, dans des salles dont le vide résonnait, médecins crachant, malédiction tropicale, tandis que la poussière ruisselait dans les bouillons quotidiens. Élise, dans les salles opulentes éclairées par des bougies qui coulaient comme des larmes de cire, versait du thé de ses mains tremblantes, non pas de peur, mais d'une étincelle commune. Le vide, il les brise de l'intérieur. À l'aube, dans les jardins, Hawa ramassait les feuilles d'une main ferme, murmurant aux vignes comme des complices. Les liens de poussière tissent plus que le fer. Mais l'air de l'île était lourd. Duval flairait la trahison dans ses regards fugaces. Les contremaîtres patrouillaient aux abords de la plantation. Les chiens aboyaient sur les ombres dans les massifs de fleurs. Le temps mord comme une épine, avertit Hawa par un après-midi pluvieux qui s'égouttait des branches tel un poison distillé, le poing serré dans l'air humide aux effluves de terre retournée. Choisis maintenant, ou la brume nous choisira. Élise, touchant son ventre vide sous sa robe grise, sentit la terreur se mêler à la flamme. L'alliance était un risque sanglant, mais le silence, la certitude d'un dépérissement éternel. Les jardins plongés dans le noir de jais conspiraient, les épines murmurant comme des alliés, tandis que le destin, cruel tisseur de fils secs, tissait le nœud suivant, resserrant le nœud coulant autour des ventres flétris et des racines naissantes. La chambre de Duval, dans le manoir, palpitait comme une plaie empoisonnée sous la pleine lune de Saint-Domingue. L'air épais et humide de la nuit était chargé d'une odeur métallique de sang coagulé et de sueur fiévreuse, mêlée à l'âcre odeur des herbes hâtivement moulues par l'apothicaire, une femme aux mains tremblantes, appelée du Cap français avec des promesses d'or sale, dont le regard fuyant trahissait la terreur de diagnostiquer l'indicible. Des bougies de suif vacillaient dans des candélabres en faux argent, projetant des ombres grotesques sur les murs de bois pourrissants, où des tapisseries délavées, représentant des scènes européennes idylliques, se moquaient du chaos. Des draps de lin trempés d'un rouge clair, le baldaquin du lit grinçant comme un squelette sous les spasmes de Duval. À 42 ans, son corps se cambrait sous des vagues d'agonie, ses jupes de soie déchirées exposant un ventre distendu palpitant d'une promesse flétrie. 9 mois d'illusion, son ventre gonflé d'un héritier que le thé d'Hawa avait séché comme du coton sous un soleil impitoyable, ses œufs stérilisés par la racine vénéneuse qui avait coulé des quartiers d'esclaves vers les halls. Des cris déchirèrent la nuit comme des épines, non seulement la douleur physique, mais le poids d'une lignée dépérissante, la malédiction qui remettait en contexte le rituel telle une lame qui avait fauché des générations avant de germer. « Pousse, mais le bébé ne viendra pas », murmura l'apothicaire d'une voix rauque comme du gravier,
pressant des linges humides sur le front pâle de Duval, tandis que derrière la fenêtre à barreaux, les champs de coton murmuraient au vent, des voiles blancs faisant écho aux gémissements des quartiers d'esclaves, tel un cœur de vengeance. Duval mordit dans un linge imbibé de laudanum pour étouffer ses cris, son corps se convulsant en contractions qui donnèrent l'impression que l'empire colonial lui-même se contractait autour de lui. Des visions fragmentées envahissaient son esprit fiévreux. Le port où il avait acheté Awa comme exotique, les regards fugaces d'Élise dans les jardins traîtres, les murmures dans les quartiers des esclaves où le thé avait coulé comme une brume. Encore une. Mon Dieu, pousse, ordonna l'apothicaire, ses mains expertes guidant l'accouchement vide, la pièce résonnant du son humide des fluides stériles et des respirations laborieuses. Les heures se dissolvèrent dans un tourbillon de vide. Le temps de l'île, toujours cruel, étirant le supplice comme un fouet sur des dos qui ne saignaient plus, jusqu'à ce que, dans un cri final qui déchira l'obscurité comme une plainte étouffée, rien n'émergeât, seulement un sang maigre, un utérus desséché expulsant des tissus flétris tels des pétales tombés, la naissance d'une illusion que l'ancien poison avait récoltée. L'apothicaire recula, le visage pâle comme de la cire fondue, murmurant « C'est la stérilité, madame, profonde, comme une racine pourrie. » Duval, épuisé, leva les yeux embrumés de larmes et de fureur, ses mains tremblantes caressant son ventre vide qui gonflait comme des roses fanées. « Impossible, L'héritière de Duval, sèche comme un asile d'esclaves. » Le tourbillon explosa dans l'aube grise. Duval faisant irruption dans la salle principale, colonne blanche couverte de rosée, porcelaine fine se brisant sous ses pieds, telles des couronnes brisées, appelant veuves et seigneurs dans un rugissement sourd. La sorcière, votre thé, il nous a desséchés. Les pâles sœurs, rassemblées en cercle de soie délavée, échangèrent des regards terrifiés. Ventre vide que des mois de fièvre avaient révélé. Cycle qui s'évaporait comme de la brume. Génération blonde se fanant dans des ventres que la poudre d'Awa avait stérilisés. Élise, ombre discrète dans un coin, une tasse tremblante, soutenait le regard de Duval sans ciller. Une complicité forgée dans les jardins, la poudre qui avait coulé de leurs mains dans leur tasse. Trahison, sorcellerie africaine dans les ventres, tonna Duval, les veines saillantes sur son front comme des lianes prêtes à se briser, les poings serrés promettant des fouets pour des quartiers d'esclaves entiers. Mais le vide résonnait, une veuve avouant des fausses couches sans grossesse, une autre se lamentant sur les graines séchées des fermes voisines, le mystère se répandant comme une racine souterraine, recontextualisant le rituel comme une bombe explosant en silence, le public étant au courant pour la mandragore, mais Duval n'entrevoyant que des ombres de ruines. « Pendez le sauvage sur la place à midi !» ordonna-t-il d'une voix rauque comme le craquement des champs desséchés, les surveillants hochant la tête, le regard vide, tandis que la salle retenait son souffle. Dans les quartiers des esclaves, l'air, empestant la paille humide, grouillait de murmures de triomphe silencieux. Des sœurs sous le joug émergeant de l'ombre, leurs mains caressant des ventres fertiles épargnés par le poison, leurs yeux flamboyants comme des étincelles ancestrales. La poussière a récolté ce qu'elle a volé. Awa, traîné sur la place de terre battue entourée de cabanes qui grinçaient, comme des témoins, leva le menton avec une dignité inébranlable, le soleil de midi léchant les cicatrices rituelles comme un feu sacré, tandis que Duval brandissait son fouet, telle une couronne fanée. « À vous, sorcière, tu nous as stérilisés. » La guérisseuse la fixa d'une voix basse comme la brume sénégambienne. « Je n'avoue aucun vol, je rends ce que la mer a desséché. » Le retournement de la stérilité résonna sur la place comme un cruel renversement. Duval avait voulu punir. Il avait planté la fin de sa lignée, des ventres blancs séchant comme du coton stérile, un héritage qui s'était fané avant d'être transmis. Les jougs formaient un cercle silencieux, poings serrés dissimulant machette, tandis que Duval, aveuglé par la fureur, ordonnait le premier coup, le cuir fendant l'air humide comme un verdict. Mais le vide dans son ventre palpitait comme une bombe à retardement, le doute brisant sa couronne. Pourquoi? Mon sang. Séché. Awa sourit discrètement, les yeux fixés sur l'horizon brumeux. Le poison ne s'arrêtait pas à une seule naissance. Il se répandait comme une racine, promettant un soulèvement qui assécherait des empires entiers. Tandis que le fouet résonnait sur la place, les chants murmuraient, des voiles blancs ondulaient comme des linceuls pour des lignées flétries,
des abolitionnistes cachés dans les lettres d'Élise flairant l'odeur du changement. Duval, seul après la torture, sentait le picotement persister à jamais, un puits sec qui faisait écho à celui des captives, la panique poussant comme des mauvaises herbes indésirables. Awa, le dos léché par des herbes fraîches, murmurait à ses sœurs dans les quartiers des esclaves « La naissance sèche est une graine, que le feu jaillisse ». La plantation plongée dans le noir de jais bouillonnait, une malédiction s'épanouissant dans un vide impitoyable, un suspense qui tic-tac sous le voile d'une opulence craquelée. Les tambours ancestraux retentirent avant que le fouet ne frappe Awa sur la place des quartiers d'esclaves. Une pulsation rythmique qui monta des profondeurs de la caserne tel un chœur sénégambien s'éveillant sous la pleine lune de Saint-Domingue. Non pas l'écho creux du cuir colonial, mais un rugissement primitif qui traversa l'Atlantique, invoquant les esprits libérés par des racines vengeresses. La place de terre, entourée de paille puante et de vignes entrelacées telles des veines vengeresses, grouillait sous le ciel noir. Des surveillants au visage barbu et aux yeux vides, sous des chapeaux trempés, des chiens aboyant contre des brumes qui n'étaient pas des animaux, et 80 silhouettes émergeant de l'obscurité, telles des fantômes de mandragore, des captifs au corps marqués par les coups de fouet, mais aux yeux flamboyants de l'étincelle de Toussaint, le rebelle des bois, caché dans les lettres d'Élise, dont le réseau dans les jardins avait tissé le poison en alliance. Awa, menotté à un poteau de bois pourri qui grinçait comme un squelette, leva le menton avec une dignité ancestrale, le clair de lune teintant d'argent les cicatrices rituelles, tandis que Duval, monté sur son palefroid blanc au bord de la place, rugissait telle une déesse desséchée. Fouetter la sorcière jusqu'à ce que sa poussière sèche, une leçon pour les ventres qui osent flétrir les nôtres. Le bourreau, une brute aux bras tatoués d'encre de négrier, leva son cuir tressé dans l'air, humide, mais l'air trembla d'abord. Un sifflement aigu trancha l'obscurité suivi d'un cri guttural qui se répandit comme une peste. Racine libre ou mort sèche, et les torches s'allumèrent, des étincelles jaillissant de paumes calleuses, illuminant des machettes rouillées cachées dans des fourreaux de paille, forgées secrètement dans les moulins, la nuit. Toussaint surgit de l'ombre d'un hangar, sa silhouette élancée comme une vigne vivante, brandissant une machette qui fendit l'air d'un sifflement mortel. Par le ventre que nous avons desséché, par la mer qui nous a volés, feu pour les maîtres flétris. Les 80 attaquèrent comme une brume vorace, le chaos engloutissant la place. Les surveillants tombèrent la gorge tranchée. Les chiens hurlaient sous les lames qui les abattaient. Le poste d'Awa craquait sous les coups de hache. Improvisés, les menottes claquaient comme des ossements desséchés. Duval, le palefroid, hennissant de panique, galopa vers les champs, ses jupes volumineuses fouettant l'air, ses bottes soulevant la terre qui giclait comme du sang stérile. Mais les bois humides et traîtres l'engloutirent. Les vignes s'accrochant aux étriers telles des mains ancestrales, de fausses pistes menant à des raccourcis, où Toussaint l'attendait, pris en embuscade par 20 rebelles aux yeux de charbon empoisonnés. Le feu se répandit avec voracité à travers les champs de coton, une mer blanche s'incurvant vers l'enfer en vagues de flammes qui léchèrent le ciel telles des langues de mandragore. L'air empli d'un rugissement primordial, mêlé aux cris des captifs libérés courant avec des torches, le doux poison des fibres se transformant en une fumée âcre qui étouffait les poumons oppressés. Le manoir, forteresse d'une opulence feinte aux colonnes blanches érigées à la main par le mortier saignant, devint un labyrinthe de panique. Les murs humides crépitaient, tandis que le feu montait l'escalier grinçant. Les candélabres d'argent se brisaient comme des couronnes flétries. Les veuves et les seigneurs trébuchaient sur de la porcelaine fine qui se brisait sous leurs talons boueux, la terreur transformant une peau laiteuse en masque de cendres stériles. Des servantes comme Élise, ombres autrefois au service mais maniant désormais des couteaux de cuisine comme des lames de justice, fauchaient les gardes qui les forçaient autrefois à verser du thé empoisonné. Les entrepôts de coton, les tours de balles empilées comme des tombeaux de richesses immondes, explosèrent en boules de feu qui éclairèrent la nuit comme un soleil inversé, le doux arôme de la récolte devenant toxique dans les poumons, tandis que le vent hurlant propageait les flammes jusqu'aux moulins lointains, les roues s'arrêtant dans un crépitement de bois carbonisé, broyant le vide au lieu de vie. Duval, la déesse détrônée, galopa vers le port du Cap français.
Son palefroid s'agitait sous le poids de son désespoir. Ses jupes se déchiraient, sur des épines comme des voiles de mariée flétries. Son cœur martelait ses côtes qui semblaient aussi fragiles que son ventre desséché. « Fuyez vers la métropole !» cria-t-elle aux quelques fidèles surveillants qui la suivaient à cheval. Mais les sentiers tortueux les engloutirent, des racines qui emprisonnaient les sabots comme des malédictions, une brume empoisonnée qui aveuglait les yeux habitués au fouet. Toussaint émergea des ténèbres tel un esprit de racine, sa machette décrivant un arc mortel qui abattit le premier cheval. L'animal hennissait de douleur tandis que le surveillant roulait en terre, le cou brisé comme une tige desséchée. « Votre loi se fane comme votre sang !» Toussaint tonna, la voix rauque à cause des nuits murmurées dans les quartiers d'esclaves, et sauta sur le dos du palefroid de Duval, avec la férocité de celui qui avait survécu à la mer stérile. La veuve se débattit, ses ongles s'enfonçant comme des épines, mais le rebelle la jeta dans la boue puante, une boue qui sentait la sueur des captifs et la pourriture coloniale, ses genoux s'enfonçant dans son dos, tandis que sa machette pressait sa gorge pâle. « Pour le thé que tu as bu, pour les matrices que nous avons séchées, pour le butin que l'Atlantique a craché, goûte la terre que tu as profanée. » Dans une salle d'audience improvisée, sous des étoiles indifférentes qui scintillaient comme des témoins brumeux, les rebelles traînèrent Duval au centre de la place en flammes, enchaîné avec les mêmes chaînes qu'elle avait forgées pour d'autres âmes, le fer froid mordant des poignets laiteux comme il n'avait jamais mordu les siens. Toussaint présidait, sa silhouette voilée par des torches crachant des étincelles empoisonnées, tandis que les captifs formaient un cercle au visage balafré. « Vous nous avez traités d'herbes pourries. Maintenant, goûtez au joug sec. » Les accusations coulaient comme des rivières endiguées. Le thé rituel qui avait desséché les utérus, les fouets qui avaient fauché les mères, les moissons qui broyaient les vies en fauches exportables. Duval, la matrone maintenant recroquevillée dans la boue, implora d'une voix qui imposait autrefois « Miséricorde, Maligné, l'Empire français ». Mais des rires retentirent, non pas de la part des hyènes coloniales, mais d'âmes fertiles, et la sentence tomba comme une hache. Brûlez comme vous avez flétri nos rêves. Ramené de force au manoir, devenu un brasier rugissant dont les flammes dévoraient les rideaux de soie et les tapisseries des jardins idylliques, Duval fut laissé enchaîner dans le hall principal. Les flammes léchaient ses jupes, le rugissement du feu couvrait les cris qui se mêlaient au crépitement du bois, l'empire qu'elle avait forgé la consumant comme elle avait consumé des générations. Son dernier cri se perdit dans le chaos, un écho creux dans l'obscurité totale tissée par le poison. Awa, libéré de ses chaînes brisées, fit irruption dans les jardins traîtres, enveloppé d'une fumée âcre, des épines brûlant comme des serpents agonisants, des roses fanées illuminées par des flammes lointaines dansant sur les murs de vigne. Élise, sa coupe tombée au sol, leva les yeux gonflés de larmes et de suie. Elle vient, le feu sec. Awa tendit la main, non pour posséder, mais pour s'ancrer. Maintenant, prends les lettres et cours vers les montagnes. Le Quilombo appelle, fertile dans l'obscurité. Sans hésitation, Élise se leva, pieds nus foulant les parterres de fleurs brûlants, un morceau de parchemin roulé comme bouclier contre le vide. Ensemble, elles s'enfuirent à travers les sentiers forestiers humides qui engloutissaient les sentiers, les vignes fouettant comme des alliés, le rugissement des flammes derrière un hymne à la stérilité vengée. Alors que l'île s'éveillait dans une fumée qui teintait l'aube de cendres blanches, le soulèvement se répandit comme une peste divine. Les quartiers d'esclaves vides évoquaient des libertés fertiles. Les entrepôts devenaient des feux de joie rituels, où les balles de coton alimentaient la fin d'une époque, les surveillants fauchaient dans leur sommeil comme ils fauchèrent les rêves. Awa, guidant les fugitifs sur des sentiers périlleux où les racines mordèrent comme des serpents, murmurait « Ce n'est pas la fin, c'est le commencement qu'ils craignent, semé dans la poussière qui a desséché leurs racines. » Élise, les pieds ensanglantés sur la terre vierge, serrait le parchemin contre sa poitrine. La torsion de la stérilité résonnait dans les échos du feu, prouvant que le poison impérial pouvait alimenter les rébellions, pas seulement les coups de fouet. La colonie, dans une aube grise tachée de suie, voyait sa couronne se faner en profondes fissures, mais les scribes de Paris, avec de l'encre comme du poison dans les tomes officiels, aiguisaient déjà la lame de l'oubli, balayant les noms et les flammes pour protéger le cœur stérile de l'Empire,
qui palpitait encore au-delà de la mer. Les entrailles brumeuses des montagnes de Saint-Domingue engloutissaient les échos du feu tel un ventre ancestral et impitoyable, un labyrinthe de sentiers périlleux où des lianes suspendues telles des cordes maudites s'entrelaçaient avec des racines qui mordaient les pieds telles les dents d'esprits vengeurs, et où l'air humide transportait l'odeur terreuse d'une terre vierge mêlée aux résidus acres d'une fumée blanche, un parfum de renaissance forgé dans la cendre stérile. Awa, de nouvelles marques lui léchant le dos telles des médailles rituelles, trébuchait le long des sentiers sinueux, guidés par la main ferme d'Élise, dont la silhouette pâle se fondait dans l'ombre telle une racine blanche volée à l'Empire. Derrière eux, une caravane d'âmes fertiles serpentait, Toussaint en tête, machette à la main tel le sceptre d'un roi semé dans la poussière, flanqué de captifs dont les corps marqués par les coups de fouet se déplaçaient désormais librement, portant des bottes d'herbe, des machettes et des lettres de contrebande promettant des vents de changement venus de la métropole. Le quilombo des hauteurs, secret tissé de paille et de feuilles de bananier, se dressait tel un utérus caché, des huttes circulaires dressées dans des clairières couvertes de mousse toxique, des feux bas qui murmuraient des histoires au lieu d'éclairer les tourments, et une terre labourée par des mains qui autrefois craquaient sous le joug, plantant désormais du manioc et du maïs dans des sillons de liberté fertile. L'air y était différent, léger comme une brume qui séchait des utérus oppressants, chargé de rires d'enfants résonnant comme des tambours sénégambiens, et de chants d'oiseaux qui ne fuyaient pas les ombres humaines. Awa, épaule contre épaule avec Toussaint à la barre, guidé par la sagesse de celle qui avait tissé des brumes qui flétrissaient des empires, des cicatrices rituelles narrant non seulement des flagellations, mais aussi des nuits passées à broyer des mandragores dans des cuisines enfumées, des évasions murmurées sous le voile blanc des champs. Ici, la poussière ne sèche pas, elle nourrit, murmura-t-elle aux nouveaux arrivants, d'une voix rauque comme le craquement de racines anciennes, tout en aidant une vieille femme à décharger des herbes médicinales ramassées sur les sentiers. Élise, épuisée mais avec une étincelle d'acier dans ses yeux bleus, forgée dans les jardins traîtres, dans les murmures des quartiers d'esclaves, dans la naissance sèche qui trahit Duval, s'installa dans une hutte de paille tressée de vignes résistantes, le sol en terre battue recouvert de feuilles sèches qui étouffaient les cris d'un enfant imaginaire qui ne viendrait jamais. Elle est un pont fertile, pas une prison desséchée, murmura Awa en la regardant tracer des lettres sur l'écorce des arbres, assise à côté d'elle sur le seuil, son corps encore marqué par les marques du lampadaire de la place. Les années s'entrelaçaient comme des vignes dans les montagnes, tissant le quilombo en une tapisserie de survie obstinée, des huttes se multipliant telles des racines dans un sol infertile, des feux de joie rituels où les contes de Sénégambie se mêlaient aux ballades des jeunes filles blanches, et une terre qui produisait des fruits sans fouet, du manioc cuit dans des feuilles de bananier, du poisson de rivière grillé sur des brochettes de bambou, des herbes moulues en tisane qui soignaient les fièvres et les âmes stériles. Awa s'est imposé comme un guérisseur naturel, aux côtés de Toussaint, dont la machette traçait désormais des sentiers au lieu de gorges, des patrouilles sur les bords brumeux pour flairer les milices françaises, des négociations à voix basse avec les quilombos voisins pour échanger du sel, et des couteaux contre des racines vénéneuses qui desséchaient les envahisseurs. Sa dignité silencieuse, autrefois le plaisir sadique de Duval, devint un phare. Elle enseignait aux jeunes hommes à moudre la mandragore dans des mortiers cachés, racontait des légendes d'esprits qui tarissaient les lignées traîtresses, ses yeux brillants comme une brume que l'Atlantique n'avait pas volée. Élise, sa sœur à la mauvaise peau, désormais tisserande de lettres abolitionnistes, traçait des mots sur des parchemins volés, des cours du soir pour enfants aux yeux voraces, enseignant non seulement l'alphabet, mais aussi des fragments de Rousseau qui promettaient de l'égalité comme racine et non l'aumône. Les mots sont des machettes silencieuses qui percent les voiles, disait-elle, sa voix gagnant en force au fil des ans, tandis qu'elle traçait des itinéraires vers des métropoles où soufflèrent des vents de révolte, des abolitionnistes qui remettaient en question le droit colonial, comme un poison déguisé en coton. Elles n'avaient jamais franchi le voile de la chair. Le traumatisme du thé refusé les avait soudées dans un lien éclatant, une profonde fraternité où les contacts étaient aussi rares que les pluies sèches, mais où les regards échangés sous le soleil tamisé par la brume
portait le poids de confidences empoisonnées. Des années plus tard, assise près d'un ruisseau qui chantait d'anciens secrets, des eaux cristallines coulant sur des pierres aussi lisses que des os polis par le temps, Hawa, désormais parée de fines rides telles des cartes de brume tissées, murmura à Élise, ses cheveux gris tressés de brins de vigne. « Tu as gardé mes racines dans les jardins, quand la poix a voulu nous tailler. » Élise, les cicatrices du doute adoucies par le soleil de la montagne, mais les yeux toujours brûlants comme une étincelle blanche, répondit avec un sourire rare, sa main traçant des motifs dans la terre humide. « Et toi, la mienne, tu prouves que les peaux ne façonnent pas les prisons. Elles ne font que révéler des racines communes. Ensemble, nous semons ce que Duval voulait brûler, la brume qui assèche les oppresseurs. Une enfant, la fille de captif, courait nue dans les étangs peu profonds, son rire résonnant comme des tambours fertiles, sa peau mixte bronzée par le soleil nourrissant, ses cheveux dansant avec ceux des héritiers que les utérus blancs ne porteraient jamais, un pont vivant, jouant aux dames fanées, avec des brindilles comme des coupes vides, innocentes du poison qu'il avait engendré. Mais la vallée en contrebas, aux lois d'airain forgées à Paris, ne tolérait aucune graine fertile germant au-delà du joug stérile. Les milices françaises, montées sur des chevaux qui sillonnaient les sentiers avec vengeance, flairaient les quilombos avec des chiens dressés à l'odeur de la rébellion. Les autorités métropolitaines, dans des volumes officiels reliés de cuir fin, forgeaient le récit de l'oubli. Hawa était répertoriée comme tuée dans l'incendie aux côtés du vertueux Duval, Élise comme une pâle traîtresse digne d'être traquée, le quilombo comme un fantôme d'une peste africaine. Les lettres d'Élise, publiées des décennies plus tard, révélant le cœur aride du colonialisme, des pages jaunies d'encre où saignaient des vérités sur des thés sanctifiés comme justes, des malédictions qui transformaient les utérus en chiffons vides, furent interceptées par les espions du port et dévorées par les flammes des cheminées métropolitaines. Le scandale Duval, plaie béante qui exposait les seigneurs tels des utérus flétris par le vin et l'or, s'évapora des archives. Les historiens officiels réécrivirent l'incendie comme un accident de récolte stérile, effaçant les noms comme de la suie emportée par le vent. Des rumeurs s'étaient insinuées pendant des décennies dans les tavernes du Cap français, murmures de brouillard dans les montagnes, qui terrifiaient les agriculteurs mais étaient étouffés comme des feux de joie rebelles. Jusqu'en 1895, une abolitionniste française, une femme aux tresses grises et aux yeux en quête de vérité dans les sous-sols d'archives poussiéreuses, exhuma des journaux intimes cachés comme des racines profondes, des fragments d'Hawa jaunis par le temps, crachant les méandres de la stérilité et du soulèvement que l'Empire avait nié. La vérité, enfouie sous des couches d'encre mensongère, palpitait empoisonnée dans les veines de l'histoire, attendant l'étincelle de celui qui oserait la rallumer. Sous un manguier centenaire, dont les racines aussi épaisses que les troncs de navires coulés s'étendaient à travers la clairière tels des bras protecteurs, le soleil couchant dorait le quilombo tel une couronne volée à un tyran, de larges feuilles filtrant les rayons qui peignaient le sol de mosaïques vertes et dorées, l'air lourd du doux parfum des fruits mûrs tombant avec un léger bruit sourd. Des décennies avaient tissé ses fils, une petite fille de captif, devenue une trentenaire au poing calleux par le labour et la machette, une voix qui convoquait les assemblées comme des vents brumeux, avait élevé 4 héritiers sur une terre sans propriétaire, des garçons aux yeux métissés, à la peau hâlée par le soleil de la montagne, courant entre les huttes avec des rires qui résonnaient comme des hymnes fertiles. Hawa, une femme âgée dont les rides traçaient les brumes intérieures et les victoires silencieuses, était assise à côté d'Élise vieillissante, le corps courbé mais droit comme une racine blanche, les mains jointes sur ses genoux comme des lianes, s'unissant dans l'obscurité. « Le jeu en valait-il la chandelle, sœur voilée ?» demanda Hawa, la voix aussi fine que la poussière, les yeux sombres voilés par la brume des années. Élise balayait l'horizon prospère d'un regard encore brûlant, les cabanes fumantes des dîners partagés, les enfants traçant des lettres dans la terre humide, le ruisseau chantant les libertés que l'Atlantique n'avait pas encore séchées. Chaque graine fertile vaut des éternités de matrices desséchées. Hawa, nous avons planté ce qu'elle voulait élaguer, la brume qui dessèche les oppresseurs sur une terre profanée. Hawa sourit, fragile mais indomptable,
sa main touchant la sienne pour la première fois depuis des décennies. Une touche de gratitude, non de possession. Duval voulait nous effacer comme des pétales desséchés, mais nous avons semé ce qu'elle méprisait. Une famille tissée de poussière et de silence, une fertilité qui survit dans l'obscurité où les empires misent sur la stérilité. La petite fille s'approcha, un enfant dans ses bras riant au ciel, et le quilombo pulsa comme un cœur collectif, des héritages poussant tranquillement comme des racines dans le béton fissuré de l'oubli, une brume qui perçait le silence imposé, promettant que les vérités enfouies reviennent toujours, venimeuses et vivantes. Hawa fut entraînée dans le rituel par une veuve qui voyait les âmes comme des mauvaises herbes à tailler. Duval, aveuglé par la couronne de coton blanc, but le thé qui dessécha non seulement son utérus, mais celui de générations dont l'Empire rêvait la pérennité. Au cœur aride de la France coloniale, Hawa préserva ses racines là où le système les dévorait comme une moisson vorace. Une poussière qui tua non pas les corps, mais les lignées, exposant les maîtres comme des utérus flétris par le vin et le fouet. Éteinte pour protéger les sauvages de soie et d'or, elle révèle la pourriture. La rébellion fleurit dans un poison volé, la fertilité telle une mauvaise herbe qui transperce le fer. Combien de tombes recèlent encore des brumes? Si cela vous a laissé l'estomac serré et l'esprit en feu, ne l'enterrez plus. Abonnez-vous à la chaîne. Activez la cloche pour découvrir d'autres racines nues. Partagez. L'histoire appartient à ceux qui s'aiment, pas à ceux qui taillent. Jusqu'au prochain lancer, restez enracinés.